السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش. فمن أحب الله عاش، ومن مال إلى الدنيا طاش، والأحمق يغدو ويروح في لاش، والعاقل عن ذنوبه فتاش. فمن آمن بالله مأواه الجنة يعيش، والذين كفروا لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، ويوم القيامة أنى لهم التناوش. اللهم آمنا كما آمنت غيرنا وقلت لإيلاف قريش. Watukufu wa imani na mahaba na usilamu, ngaridjo utrende ritowe fatiha yahatru sontsi pia, usiku wa leo, usiku wa djumwa, ikao ye lanswiri yahe djumwa, yo kabuli addua. Wale ikao wasa ngwawo masihu, sha owendji ngariwombao ye dua ikao ngasi pvo djioni pvo lanswiri, esheleye owandru pia wapvosheleye fatiha, uka owendji ngaridjihundrao ngasi djioni, ngasi pvo lanswiri, na Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu wa ardahu haeleza, mengoni mweze saa ikao zo saatul ijaba, zo kabuli duai, ndika wandru wasa waswali ye lanswiri hwenda pvo magharibi. Wakati uwo ze dua zoka makubuli, zoka makubuli, na Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana, ye djumwa ngiyo na wakati ikao haina yaomba dua yetsodjibulwa. Allah, Allah, Allah. Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nde yazamba, إن في يوم الجمعة, hakika oharimwa usiku wa djumwa, ngapvo saa ikao haina mndru yaomba dua yawafikiwa o wakati uwo, yetsokubaliwa ze ibada zahe ne ze dua yaziomba. Aizo ye masahaba mengoni mwao Umar ibn al-Khattabi, ye nguono mwafaka ya ukana pvo lanswiri hwenda pvo magharibi harimwa ye djumwa, o wakati uwo ndo wakao ze kibala hakuu ulawana ne fikira yahahe. Tsi basi, wo usiku wa Arafa, ze aya zaka hudja zitimizi ye dini, ze aya Mnyezi Mungu yazidzubisa, اليوم أكملت لكم دينكم, zidzubu pvo lanswiri ikaya usiku wa djumwa. Madama ze aya izo tsena zidzubu pvo lanswiri usiku wa vendredi, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا, yapvo ngelezao utukufu wahe lanswiri yahe ye djumwa. Ikao ye lanswiri yahe djumwa, haina mndru ikao kadja iswali, yehoneha hama ukana hazaya mna mwana mdzima hafariki. Iyo nde hasara yahe mndru ikao kadja swali ye djumwa yahe lanswiri. كمن له ولد واحد, hama mndru ulona mna mwana mdzima, ye mna mwana uwo hadja hafariki, yapvo angalia utungu. Bo fu utungu wa duniani, eka mndru aza mna mwana mdzima, ha twamaya ndjema, uka inde twamaya yahahe ya ilindao, harimwa ghafla na segondi, mndru aono ola mna mwana mdzima lo naye hafariki. Bahi iyo nde hasara yahe mndru yatsuswali ye lanswiri yahe djumwa. Ye lanswiri yahe djumwa, eka mndru kadja iswali, nge hama haza mna mwana mdzima, e mwana ola hafariki duniani. Aizo watukufu, yapvo ngandzo yeleze utukufu wahe lanswiri, unu wakati wa kabuli duai, unu wakati ikao ze dua zoka kabuli duai. Watukufu wa kheri, ena ritowe fatiha yahatru sontsi pia, Mngu adjaaliye e lanswiri inu ikaye mariziki mendji natsi, ikaye baraka, ikaye unono, ikaye ya oharimwa e Jannatu al-Firdausi al-A'la. Mnyezi Mungu yarinike ye Jannatu al-Firdausi al-A'la. Mnyezi Mungu naridjaaliye e lanswiri inu, le djio linu lahe djumwa likaye kabuli nasi, ya ndjema na baraka na maesha mema na unono. Haina mndru natriye niya yahahe, ba Mtrume sallallahu alaihi wasallam hamba ukana, دعاء الصائم لا ترد, dua ya mndru yafunga tumu yo kairedjeziwa, dua ya mndru yafunga tumu yo makbuli. Haizo naritowe fatiha, sha mtsidiwaze mpartaje e darasa hakuu, au ka ngaridjo undjia harimwa zila secret basa, karina urenga wakati mwindji, karina uretare hata uhindji, ngaridjo undjia direct harimwa zila secret. Yapvo haina yatsu partaje darasa, Mngu nadjaanlie partage, Mngu yamnike maesha mema, Mnyezi Mngu amnike unono, Mnyezi Mngu amnike bahati ndjema, Mnyezi Mngu amkubalie ze ibada zahahe, yamsamihi madhambi yahahe, Mnyezi Mngu yamtukuze dje namna ya partageo e darasa, Mnyezi Mngu yamtukuze duniani na akhira, Mnyezi Mngu yamsitiri duniani na akhira, dje namna yandjiya mahaba na courage ya hwandze dini ha upartage ye mirongo ya Mnyezi Mngu subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa kheri, risa ngarinjiyao ena ritowe la Fatiha, ntsidjo latsa segondi au dakika bo watukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allahu, ya Allah. Ye Mnyezi Mngu mtukufu ikao ngodjuo utukufu wahe djumwa. Tsi basi udjumwa yahe omwezi mtukufu wa Ramadhan. Tsi basi laanswiri. Owendji ngasi pvo laanswiri. Ngapvo ikao iho wasa wafungua ngo masihu wasa waswali taraweha. Watriye pvo hari pvao, harimwa owakati unu ikao ngarombao ye dua yinu, Mnyezi Mngu rinike za kheri, ye laanswiri yinu, ye djumwa yinu, udjaaliye ya Rabbal Alamina, haina ulo na tabu, ngumtoleye ze tabu izo. Haina ulo na shida, Mnyezi Mngu mtoleye ze shida izo. Haina ulo mwade, Mnyezi Mngu mtoleye ze mbwade izo, umnike unono ya Rabbal Alamin. Haina utsina hazi, mnike hazi ndjema idjoka mwafaka naye. Ya Allah, ngarihomba wakati unu, raha ridjandise darasa ye djumwa, ya Allah, riamini Mtrume Muhammad salama nde yarambiya, ya ukana ye djumwa ngapvo dakika, ngapvo saa, ngapvo lera, ikao haina yaomba dua o wakati uwo, yetsokubaliwa direct. Tsi basi, ye laanswiri yahe djumwa, releziwa utukufu wahayo, uwe wata uwaswili pvo magharibi, ika ye magharibi ngendo ya waswili, releziwa utukufu ne ze daraja zilo wakati uwo. Ya Allah, ngarihomba o wakati unu, iyo nde Fatiha ritowa sontsi piya. Haina mdru udungo e darasa yinu, nedjo ishiliya, ne uishiliyo, ne uidungo, nedjo idunga après, Mnyezi Mngu watriyo harimwa e Fatiha yinu. Ya Allah, riamini ukana ze hadithi zirambiya ukana huumbu mbaba hatru Adamu ye vendredi pvo djioni. Yaani ndo pvo laanswiri, hwenda pvo magharibi. في ساعة متأخرة يوم الجمعة. Mnyezi Mngu riamini huumbu mbaba hatru Adamu ye laanswiri yahe vendredi hwenda pvo magharibi. ساعة متأخرة, ya Allah. Mnyezi Mngu, harimwa ze lera zontsi piya za duniani, harimwa ze nyakati za duniani, ikao wende waziumba, hutsungua pvo laanswiri hwenda pvo magharibi, tsi bahi nde vendredi, ili uumbe mbaba hatru Adam. Ili uumbe mbaba hatru Adam. Yapvo riamini. Tsena karitsina mba doute ya uka pvo o wakati unu wo kabuli dua. Riamini uka randzi hutsungua ye laanswiri yahe djumwa hwenda pvo magharibi, hukaumba Adamu rangu pvo laanswiri hwenda pvo magharibi, o wakati uwo ndo wakati waumba Adamu. Yapvo riamini uka unu wakati wa kabuli dua. Ye rinike ze kabuli dua ya Rabbal Alamina pvatru. Sontsi piya ngarihuombao. O wandru wanu wontsi piya, haina mndru udjo ishiliya darasa yinu, rasi rishiliya, uro wadjo hishiliya après, wontsi piya, ha sontsi, urinike ze haja zahatru, uritoleye ze tabu, urinike maesha mema, urisamihi e madhambi yahatru, urinike bahati ndjema, urinike unono, udjaaliye wana hatru wakene baraka na maesha mema na dini na ilmu. E yatsuzaya, mdjaaliye yazaye. E yazaya, yadjwandza yazaye tsena, mdjaaliye pvahe yazaye. Haina mndru ulo na haja, mnike e haja hahe iyo. يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا خالق الخلق، يا الله، يا خالق الخلق، يا رازق الخلق. Riamini unu ndo usiku wa djumwa wendza baraka na kheri na unono na maesha mema. Ngarihuombao, ya Allah, urikubaliye ze dua zahatru, urikubaliye ze tumu rifungao, urisamihi haina kosa rafanya, na haina kosa ridjo ufanya, urisamihi madhambi yahatru, urisamihi ze erreur zahatru, si wanadamu, si ukoseya, rikubali ukana wende wariumba. Ngarikutsahao samaha, ngarikutsahao samaha, Mnyezi Mngu risamihi, Mnyezi Mngu risamihi, Mnyezi Mngu risamihi madhambi yahatru, dje namna wasamihi mbaba hatru Adam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Mnyezi Mngu ridja toba, rikubali uka rifanya nayi, rikubali uka ridhulumu ze nafsi zahatru, ridja rutsahe samaha, dje Dje namna mbaba hatru Adam, na mdzadze hatru Hawa, wahutsaha samaha, wawakubaliya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Mnyezi Mungu rikubaliye ze tumu zahatru, urisamihi ze erreur ne ze faute, ne ze ibada zabidi rifanye ratsuzifanya risamihi, ne madhambi rafanya risamihi, ze ndjema rafanya rikubaliye, urendjeze harumwa wizani wahe ze ndjema, uridjaaliye rinkayo harumwa wadjundjiyo harumwa Jannatul Firdausi, uriletsize umuri, urinike longue vie, avec bonne santé, avec bon iman, urinike imani, urinike na imani, urinike baraka na maesha mema na furaha, uritole ze hamu ne ze soucis ne ze tabu zilo mrohoni hatru, إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا، يا إله الأولين والآخرين، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، يا منقذ الغرقى، ويا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا. اللهم اعتق رقابنا من النار، واعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا وأولادنا وأزواجنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بارك لنا في أموالنا وفي أولادنا وفي ديننا. اللهم استرنا ولا تفضحنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم اجعلنا من أهل جنة الفردوس الأعلى. اللهم طول أعمارنا وارزقنا الصحة والعافية. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا واغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. واغفر لنا ولجميع موتانا وموتى المسلمين، واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا أهلنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, narandise direct, watsina ukarilata wakati, narirenge ze débat ne hadisi direct. Dua indji ngedjo ka nde dimanche. Ngarizidjuwao. Maudu samedi, après dimanche, ngaridjo ukaya, e dimanche, ndo wakati ridjo uka oharumwa ze dua zindji basi, kapvwana uka darasa, hauka ye dimanche. Après-demain, ngaridjo uka utimizi ze ntsuku 10 za mwando, ngaridjo uka utimizi ze 10 jours za mwando, na ze 10 jours za mwando zahe Ramadhwani mtrume hamba rahma. Hayizo yapvo ngaridjo profiter ledjiyo, pvo lanswiri yahe dimanche, ikao ye dimanche tsena ndo usiku Mnyezi Mungu yandiso umba ye dunia inu ika usiku wa dimanche. Ngaridjo profiter, rike harimwa dua basi, rimwombe yarinike ze rahma zahahe, rimwombe Mnyezi Mungu yarinike ze rahma zahahe, nde ze rahma zahahe yarinike zo hunu duniani na akhira, yo ngedjo ka dua basi ye dimanche, ridjipange ridje rishiliye ze dua sontsi pia ripvoshele. Sha leo na maudu darasa kawaida, après yahe dimanche darasa kawaida, wala wahe Fatiha ya hadja yahe le dzina kuu la Mungu, yo ngedjo ka après ya 5 jours pvanu. Ngaritwaliyao usiku, sha kena uka hule pvanu, dans 5 jours, ho handza he Rabbil Alamin, harimwa 5 jours pvanu, 5 à 6 jours, ndapvo ridjo ka watoleye Fatiha, wala wahe swadaka yahe Fatiha ya hadja yahe le dzina kuu la Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dans quelques jours pvanu, harimwa 5 jours pvanu, ngaridjo wafanyiliya e Fatiha iyo ho handza he Rabbil Alamin. Watukufu, namtriye ceinture wala ntsende hule. Narirenge ngaso harimwa e partie numéro 14 toujours. Nde numéro 14. Ndo wakati Mtrume Muhammad yayerewa le cadeau. Hayerewa cadeau ndini bo fundi, tsamba nde le cadeau. Déjà ngasina 15 minutes rangu randise darasa. Owaliyo YouTube ngwawona 17 minutes. Owaliyo YouTube ngwawona 17 minutes. Owaliyo Facebook nganyina 15 minutes rangu randise darasa. Yapvo karidjaletsa au kariko harimwa e Fatiha. Narindjiye direct. Mtrume hayerewa cadeau, hayerewa bambu, lawo la mndru ikao hasilimu, ha hawono miujuza, hawono mwezi upasuha udzubu pvontsi, Mnyezi Mungu hamba, اقتربت الساعة, ye kiyama isa ngiyo karibu, وانشق القمر, wo mwezi ukatiha, upasuha udzubu pvontsi, wola kafiri yawona zila haamini. Abu Jahali hawono zila kadja amini. Eza dunga wola mndru hawonesiwa miujuza, e mwana hahe yaka irewe, e mwana hahe yaka handicapé, hawono tsena, hadjibiwe roho, hatowa bambu na kado la mbe, na mbuzi, na ngamia, na dhahabu, hayinika wandru wapvesheye Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sha Abu Jahali, dhwalimu mhuu, djindrubi, kafiribi, harenge décret, hamba ukana ngwandzo yadhulumu Mtrume, yezi mbe za pveshi yapvenikiwa, ngwandzo dhulumu Mtrume, hauka linu djindru dhwalimu. Abu Jahali hamba zila yende yerewa. O warumwa, wamba warumwa wadje wanike Mtrume. Mtrume hawaswili harimwa e débat, Abu Jahali hambiye Mtrume ukana, izo zahangu bo Muhammad. Hamba, mi ndjadjinika, o warumwa wamba izo zahangu. Abu Jahali hamba, non, non. Ye débat isa iwaswili, Mtrume hauzisa. Eka ya ezinyama izo zirongowa, ze ngamia zirongowa, ze mbe zirongowa, ngodjo kubali izo zidjo ulawana? O wandru walo pvala wamba, kapvatsi mwanadamu udjo ishiya mbe irongowa, hau haishiya mbuzi irongowa, utsidjo amini. Ngasi radhi bo Muhammad. Ye makafiri wambiya Abu Jahali uka, narikubali zo Muhammad yahamba. Eka riwono ze mbe izo zirongowa, ne ze mbuzi izo zirongowa, lazima rikubali. Kapvatsi shuwa wala débat. Ye débat wondo mahala rawaswili, eka rikubaliana, tape j'aime yaho kabofu, ndapvo. Haina sa ya kubali kabofu, rengo pvahanu yapvo. Risa riamini ukaya, eka darasa ngiyo 19 heures, au yandisa 19 heures et demie, kapvatsi débat zindji, hauka ngarendo ha minuti, na ngarandzo ritimizi ava yahe maharibi. Yapvo lazima ze ndrongo tsi ndo kana hunu na hunu, ndo tsondjiya direct, eka fatiha ihisa. Yeni sa ulo tayari, yatiye ceinture, ulo normal, harimwa ye chaise yahe, natiye j'aime. Haukana randze darasa ngiyo pvo djioni, yapvo lazima ndo fanyo harimwa ye chambre, tsina udjuwa ndo ifanya ho salon, esheleye ye mouvement ne haiba ne fidjo ho salon, ritsidjo tabisha mwanadamu. Yapvo lazima ye darasa ikayo harimwa ye chambre, ili nikaye libre, pvatsina ukatsi déranger mndru ho salon. Watukufu wa kheri wa imani na mahaba. Opvahanu nda yapvo direct. Risa riwafikiana nda yapvo. Bofu, bismillah. Ena rendele, ba ngaso harimwa ye numéro 14. Raka ridjadjo harimwa ye numéro 15 ne 16. Ngaso harimwa ye 14. Eza djiri ndazi. Mtrume Muhammad, woyi mndru ikawo miujuza piya kapvatsi yatsunikiwa zo. Abu Jahali raha katswelewe débat. Hauka Mtrume, woyi mndru yarongoza hata mawe. Bofu, Mtrume, woyi mndru yarongoza hata mawe. Bwe. Bwe, Mtrume hazamba. Bofu, kundjiya wendelea, ba tsi ngamdjo. Sha mwandzo nihwambiye ka Abu Jahali hundja débat itso yaho. Abu Jahali hutoreye Mtrume. Hwamba ze mbe izo kazina urongowa. Hwamba ze ngamia kazina urongowa. Ze rongowa ngodjo kubali ye haki. Utsidjo dja tsena hurudi huredjeyi dingoni. Ba Mtrume Muhammadi woyi ze miujuza zahe nkuu zindji. Mtrume Muhammadi woyi mndru kamfanya mzaha. Mtrume Muhammadi woyi utsifanye bêtise wo mze. Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woyi yarongoza hata mawe. Bwe yazamba Mtrume, hadithi ngiyo harimwa ye Bukhari. Mtrume hamba ukana, إن في المدينة حجرا. Harimwa, إن في مكة حجرا. Mtrume hamba omdji wa Maka ngapvo bwe pierre, grosse pierre. Hamba تعرفني وتسلم علي يا لطيف. Mtrume hamba lebwe ilo, au kama qala, hamba ngalinidjuwao ka mi Mtrume. Bwe, hamba ngalidjuwao ka mi Mtrume. وتسلم علي. Hamba nepvira tsena lebwe, lo hunlauliya tsena linra salamu. Salamu alaikum ya Rasulallah. Mtrume ardaka uhangala lebwe. Alaikum salam. Sabu salama, waya, mwendo hunu. Ya Latif. Na mumtrine j'aime tsena Mtrume Muhammad. Na mumtrine noti. Bofu hamba dje. Bwe. Eyazamba Mtrume, tsi ndami, eyazamba Mtrume Muhammad, bwe pierre, bwe litsona matso, bwe litso uona matso, bwe litsona hanyo ya urongowa, lo uona Mtrume kangupviro. Bwe pierre, lo uona Mtrume kangupviro. Yazamba Mtrume. Hadithi ngarumwe Bukhari, hamba إن في مكة لحجرا. Hamba harimwa wo mdji wa Maka ngapvo bwe. Le bwe lilo, hamba indrini, lo ndo nilauliye katsipviri. Wo mtrume nde hamba. Le bwe lo ulauliye mtrume. Salamu alayka ya Rasulallah. Mtrume haka hwangalia le bwe. Alaykum salam. Ah, mashallah, Mngu na uhifadhwi yo msafara uwo. Wandru, wo nde pve hurongoza wo mtrume. Nde le bwe lile. Bo mtrume, wo nde pve hurongoza. Nde le bwe. Aritsunga shi sauti karisiona urongo. Nde le bwe lilo, nde lirongo. Ha? Nde le bwe, nde le bwe. Mtrume hamba, lilo tsi ndo nilauliye ni wakati napvira, lo hunilauliya. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Ye masahaba wamba indrini, إن الحبيب محمد. Mtrume Muhammad, يضع الحصى في يديه ونسمع التسابيح. Abdullah bin Mas'udi, ne maswahaba wamba ukana, rika hwishiya ye swauti. Eka mtrume harenge wana mawe, wana mawe. Ngufanyo ndrongo za dua, mathalan, hawarenge wana mawe wazingara. Hama nde aseka mndru azingara tasbih. Mathalan, uzingara tasbih. Mdzadze hatru Aisha, basi, hadorenga wana mawe. Allah, Allah, Allah. Hadorenga wana mawe watiti, wana mawe. Halafu Mtrume sallam, eka hazingara wana mawe wala, wana mawe, harenga wana mawe wala wazingara nkodeni, e maswahaba wamba indrini, إننا نسمع. Hamba rika hwishiya, mka hwishiya ndri, hamba rika hwishiya ye swauti ye mawe yala, ngavumbuwao mu na utasbihi, yo nde furaha pvo yakomelwa ni mtrume. Halafu ye swauti ikaudja kurishiya si maswahaba. Bufu, redjeza ndru. Bufu, pvala ngawo harimwa zila zinyama Abu Jahali andzo yadhulumu mtrume. Badi pvala ndapvo riliyo. Sha mwandzo nika Abu Jahali mna exemple ka, ewe! Wamba hutoreya mtrume ze mbuzi izo kazina urongoa mratsu na babufu, pvanu utawe direction, tsitawanda. Tsitawa direction nda hubu watukufu. Pvanu ngaso harimwa ila Abu Jahali amba ngandzo zirongowe. Nge yakubali. Amwandzo nesheleze mna haramu Abu Jahali uka, ya Abu Jahali. Ya Abu Jahali. Ewe. Mtrume Muhammadi wayi hata mawe yetso yarongoza yarongowa. Wayi mndru mtukufu yetso rongoza mawe yarongowa. Ye mawe pvo yakomelwa ni mtrume nkodeni. Ngoishiyo eza hambwa. E hambadje? Hamba e maswahaba rika hwishiya ye mawe pvo yavumbo Mungu. Subhanallah, Subbuh, Quddus, Rabbul Malaikati war Ruh. Bo mtru. Ye sauti yo ngelo ndawo. Nde mawe yanu na yakome. Ha? Ha? Nde mawe ngavumbo Mungu. Allah, Allah, Allah. Mtrume Muhammad, uwo mhono wahe wotsoroha tiyo ya madji. Mtrume Muhammad sallam, mhono wahe uwo, tiyo ya madji. Ye maswahaba waremwa ni nyorata kapvatsi madji ya hunu, harumwa Khaibara. Usiku wahe nkodo ya Khaibara, wakatabu ya hunu, ye maswahaba waka wendji. 20 000, 30 000 ya wanadamu, kapvatsi madji ya hunu. Ye ngwano madji ndaya, ye madji ngalo ndahu, ye ngwadjo konwe madji dje. Mtrume hamba nambale siyo mdje. Siyo, nambale siyo mdje. Ndo, mtubala ndo mdje. Jarkani, bwa la bidu mbale mdje, mbale mdje. Bo, ya Rasulallah, Mtrume Muhammad kapvatsi madji, ye mvua ketsu unya, djuwa lireme, ngasari mwata mtrume, namrenge siyo mdje. Namrenge ndo mdje, mwatsi ye vidjo. Walo renge ndo wadja. Ya Rasulallah, ye madji ngadjo ka parisa dawo, bana mkaze siyo, mdo kaza. Rende, namkaze ya, mdo djuse madji mweni ko wandru. Ye madji ngalo ndahu, amene mrentsi le vidjo, Mtrume adzubisa mhono wahe. Ndo mhono, ndo mhono wo Mtrume, haudzubisa harumwa esiyo. Allah, ya salam. Namumtrine j'aime Mtrume Muhammad. Non, non, namumtrine j'aime randzi, namumtrine noti. Namumtrine noti ya mstahiki. Ni wende udjuwe noti umnikao. Ye ngumniko 100, ye ngumniko 200, ye ngumniko 300, ye ngumniko 1000, wende udjuwe. Ngumniko puwe million, wende udjuwe ze noti zastahiki umnike. Mtrume harenge mhono wahahe, hautriyo harumwa esiyo. فإذا بالماء يقطر وينبع من بين أصابعه. Ye madji yandiso roho harimwa ye maya yahahe, tiyo, robinet, zibu harimwa ye maya, un, deux, trois, quatre, cinq, brrr, ngatsi ngodzuba, brrr. Bo mtru, ye pvanu ngawena isima sha madjozi ungoni, ashe. Ngawena siyo sha madjozi ungoni, ye ndiyo, ashe. Ndizi miracle zahe Mtrume Muhammad. Allah, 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 Allah. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. Ye madji ngatsi ngoroha yadjaya, wadjusaya, namnike wandru, wandru wanikwa wanu. Allahu Akbar. Namdje kaze tsi yesiyo, wandru watsungo bale siyo, hidja Mtrume atso katsi. Namdu bale zisiyo, wale wabale siyo, hadja Mtrume atso mhono, brrr, yadja, na muhana, hayi, nambale mdje, Mtrume atso mhono, brrr, ya Allah, اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Ye Abu Jahale, ngarenda harimwa débat, ngaso harimwa débat numéro 14. Abu Jahali, yewe, hutoreya Mtrume, hwamba kazina urongowa. Nawe ngodjo mndru umrongozawo, uwo Mtrume Muhammad, uwo harongoza mndri, uwo mndri urongowa. Uwo harongoza mndri, bo fundi, narendelee harimwa ye kiswa Abu Jahali. Sha tsikahandza ni avertisse mna harumwa Abu Jahali. Tsikandza nimwe avertisse ndo. Watukufu, tsikandza nimwe avertisse yatsidjofanya mzaha. Ba ngudjuwo ye mndru yendo yashindane ye naye. Uka woyi tsi mndru wa mafitsi. Woyi tsi mndru wa blague. Woyi harongoza mndri. Mndri urongowa. Pvwadja kafiri hatora ya mtrume. Haparisa mtrume ngenda ya yeshe. Kapvatsi mndru pvala, hakotsaha alaguwe ntrongo za malambe mtru ule, ambiye mtrume uka we mtrume, we Muhammad, vavo dini yaho ya kweli, mana tini kusira mtru pvani atowa ntemwe uka yo dini ya kweli, mana awono mtrume aweshe, ngenda yeshe, kapvatsi wasa, ngwandzo yatore mtrume. Mtrume angalia droite gauche parisa ngenda ya yeshe, ko mtrume hakantsi ngu repose, nda ya yeshe, subhanallah, ye mndru ola atore mtrume, mtrume, we Muhammad wenda, Mtrume amba, ngwandzo mndru yatowe ntemwe, amba mwandzo ntemwe. Uka mi mtrume, amba mi mtrume. Ola mndru ko pvala djuwa ka mtrume ngenda yeshe. Ngutonkalizi ya trompe mtrume. Mtrume salama ngo mtrompe daho. Mtrume akauha droite gauche, kadjaona mndru. Hadjwandza angalie ho mbele, awono pvwa muri. Arbre, hatsona mndri. Tsi gongo, tsi muri walala pvo ntsi, mndri wahima. Mndri wa kamili. Exemple, mfuri ya pe, mfuri ya pawa mbole, au manga mbole, hawono mndri mhuu, mndri ulona mani na fidjo. Mndri ulona mani na marunda na fidjo mbole. Mtrume ambiye kafiri, enda ambiye mndri ula. Alela. Enda wambiye wo mndri ula, uka Muhammadi ngu paro. Wambadje, enda ambiye wo mndri ula, uka Muhammad ngu paro. Mtrume Muhammad ngu paro mndri ula. Ye kafiri ola amba, non, non, non. Yani, tu es sérieux là? Ye kafiri, non, tu es sérieux là? Tu es sérieux là? Nambiye mndri, mndri, ula mndri, mtru amba tsidjuwa ka ula mndri. Ye kudja amba ngwandzo ntemwe. Na ushahidi, udjo towa ushahidi uka mi mtrume wa kweli. Amba oui, sha kapvatsi mndru pvanu, amba enda ambiye mndri ula. Tso enda paro mndri ula, ambiye mndri uka Muhammad ngu paro. Mndru ola amba, non, non, non. Non, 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 non. Mndri, amba enda wambiye. Ula kafiri ngwendo sha ye nguono bizarre, katsuwa beliza bari. Hatsengela wo mndri hamba, ngwambo kibadizi na blague. Hamba muri, oh, arbre. Hari Muhammad ngu paro tsola. فإذا بالشجرة تخرج وتخلع، يا الله، تخلع أغصانها، يا الله، سبحان الله. Hamba hari Muhammad ngu paro, فإذا بالشجرة تخلع. Direct wo mndri wandiso towa ze ndravu wontsi. Gwa, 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 fidjo, udju, urambi. Du, du, du. Ya Allah. Ye kafiri, ya. Eza djiri ndasi. Ndo mai, unu mndri ngwendjao, ngwendao. Amba, tshipvala tsamba uparo, kanga uparo, wo mndri udjusa ze ndravu wontsi. Uhunuwa. La ilaha illallah. Quelle puissance de miracle de notre prophète Mohammed. Quel miracle de notre prophète Mohammed. Allah, Allah, Allah. Subhanallah al-azim. Eza djiri ndazipvi, wo mndri udjuha ubala fidjo dra, udja uhimiliya Mtrume Muhammad. Baada wahimiliya Mtrume Muhammad, Mtrume hauzisa, أيتها الشجرة من أنا؟ إنه الحبيب يتكلم. أيتها الشجرة من أنا؟ Wo mndri ngauzisa wo Mtrume Muhammad. E mndri bo mndri, muri wewe, من أنا؟ Ye mi uhurongozo ndo? Mimi nihurongozao, ye mimi ndo? فإذا بالشجرة تتكلم بأمر من لا يغفل ولا ينام. Wo mndri wandiso laguwa na urongowa he amri ya Mngu ikao yeka ghafiliha, yeka siuha, yeka diwaza. فإذا بالشجرة تتكلم بأمر من لا يغفل ولا ينام. Wo mndri wandiso laguwa na urongowa, wambiya Mtrume ukana, أنت رسول الله. Wende ndrume ya Mnyezi Mngu. أنت حبيب الله. Wende mwandziwa wa Mnyezi Mngu. أنت صفوة خير خلق الله. Wende watsungulwa mwema mtukufu harimwa ze ziumbe wazaumbwa. Ye kafiri ola humiwa ngutso shangaya. Ye kafiri direct wo yaona zila kapvatsi débat, wala débat. Hasi pvontsi hakantsi, harengo mhono wa Mtrume, haubusu direct, hamba, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Toba, toba. Amanna billah. Toba, toba. Riduse mihono bo Mtrume Muhammad. Mri. Ngawendesiwao ha ordre, na udjuha wedjusa hama mwanadamu wendo, urongoziwa ureponde, no, ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Watukufu wa kheri wa imani, risa riredjeza le fumu Abu Jahal, risa rikahandza rimwavize Abu Jahal randzi, rimwavertise Abu Jahal. Il faut connaître le secret de notre prophète Muhammad. Rikandza rihweleze ndrongoo Abu Jahal ba hutore ya Mtrume. Hwamba ngwandzo ze mbe zirongowe, ngwandzo ze ngamia zirongowe. Ngodjo kubali zi habari, bismillah. Ena ridungane na Mtrume Muhammad. Watukufu wa kheri mdjihundrao YouTube, ngani mononi mwafishe iho, o wafishe ngani waono ngwao 2400 o wafishe walio YouTube, ngamwaono wafishe 2400 plus ndani.